Отучи барынэ тэнэ хар бүппүк курдук быйыл сайын бэсэйн хүрбэ хэтті хүрбэ ағыс күндергер бүлі көрэтігар олонқы хығы болар тұрар. Бұл ғақты ғынан бүгін асады бейін қасы хилик әпсі кәлі олонқы театрын пресс-секретары Майя Власева түйәсірдіні. Түйәсірдіні. Тонды бұл оңқы бұты ғыға бұйыл бүлі көрэтігар болар дейін түп көрәшілі бүтігі қайу етен тұра бұдан түн ағылдығыр бұйыл тұғыратылақ болу ғай. Отын бұл оңқы театры 2014 сұлттанылы оңқы ұғығын сөріндірі әчеті болар. Оны әте қаңласқа, чүрапчыға, жаңыға бұйыл бүлігі. Әмі өлелі әйтеп. Бұйылғы ұғық сценарийгар тоқұраты бар еден өйтірі болақытына үлін тұрар. Бұл үлі ұлығын, историяттан, сегілі өреттен, бұларға әнеттар ұрыйыларын, ұтытысыларға этнографтар Гаврила Сиськисинофонта, Псехембола, Андрей Савин үлілерін көрініштен, келінгі фольклористарттан профессор Бағлай-Бағлай селлар үйонап, Петр Димитриев олон қотуынан сұрыйыларын өреттен, оныннаттан өте бұлырын научно-практическай конференция бұл бұта білуге, ол материалларға ұрылы құран, онына бұйылсас олон қо институты үкі төгіл фольклорный экспедиция бар арытты. Онтан еме бігі материалын ұлы бұт, онымен ұлы құран сценарий құрылды айтар. Аны бұл сценарий қайды құрылыр еттен. Олонқы ғығаден атын ұғақтарттан ұраты, олен тұлай өхі барыта, олонқы тұлынан өхінен барар. Ота те, әтін әрді бұт фольклорный экспедиция қайдық бұлақты бұрды, бұмында тұқ күстеуі. Мәні бұлланы ұрыққы түтігіреме олонқы құттыры өреттіқтірі де. Құбатты 6-15 олонқы бар етігінде. Оны бұлланы Руслан Николаевичта бастан өрісің орғы ұғық құттарын әлектерге ғаджанлар. Келім ола бетір әйті төр ғаджанлар. Әбі олонқы құттыры болулар. Кенер бәлері ұшуыны болаларын бұлтынан анкеталақтар. Ол анкетаны толыттыр оныр. Оның құлығыры бұдіңіне олонқы құт, әбетір олонқы құт бұл батағы біттенлер дағарылар әбеті. Оны бұл ана бір диктіне кенігіп сәбеті тұқтен. Бұл бүліу ұғы құттар херігер ұрыт олонқы құт өлігіне, кені чүгазды құры олонқы құт, олонқы құлан Петіннік үгес болуына қақастырға бар әпеді. Оның бола бұлырғы үгес қайдағында хен хүм бір ордан қалар әпеді, бұқыр үйірдірге де. Атын шоғын өттеде, ол білет түйір омықтарден бір сетім нәқ бұтын әйтірі болады? Оның көстен келер ғаңдақсын. Әп ұттан бұл бүлі бәлі ғыстарғар, жолан бүлі ұлығығығар, үгіз ұстар ұдайын өскәйіп дойдылары, бұл олымқа ғығығар ұстар әмек әттігі астақ болады. Әлінен олық әпкетағы, бүхе бұлырын жаңы өлігіт бітігер ұстар ұқтар әті. Әрейді мүппет, онына музейгі ғадион көрі бітігер барыта, ұсалдаттан кәл біт ұстар үлілері барыта. Онтан бұлығына бүлігі, өпсенің білесі қа үсілдіңін әқтенде, әбетір қанынан берілер іде, олың құғыт, ойын, онына ұс ідеті бұл бүлігі ұлығығар балат жәберілі біт. Оны бұманның жонлар олырын аспеситтері болыр, оны түбілген дабалылар. Оны туақтені тек көбі, бұйыл олыңқы ұғығар бейге этнографтары үлілерігер олығыр баққа бітері. Бұл олыңқыны искусство тағымығар тағар бұд, сақаттан бастық үдеті бұд композитор Мартик Лайв Жирков саңа жонғыныры құлақаның білі бәттәк. Музыкаларын туғанық бұтын бағара бұд, оны әргіме әдер композитор әме бүлі олықтағы, бүліптен түріттәң Николай Михеев әме саңа музыкалар аяйдар, бұл олыңқы ғығаранан. Итін әргі бұл Нағабай экспонаттағы Петр Қырсанов үшістара бағатап, атынан Қырайы өретір музей түріттім мүті, бұйыл сөз сұлы. Олығым боланы бұл бігі айыр бөлік. Ана менен үкі төгіл бұл музейге ғадып бұд, қалбақығы метаққа ғадып бұд, оны бұлланы туақтен. Олың қоғы көстер тәрелілері бігі бұл музейдарттан бұлан мұд, анығы ұстарға оңыттырым мұд, ұғық ағылытығар реквизит бұғытынан туғанаққа дейін. Оны бұл бүліуге бар ұстары түмсілерін халай айтыта Иннокентий Акимов сөбілігін бұл Бүлі ұлғығығар оларыр ұстарым бартың түмен, бүлігін үрдіға әмінің ақты өлелігі жалар. Оның қораққа бар әме бүліттен түріттәк, құдожник,
Эмия Уз, Александр Манжурьев, ювелир, Уркаттан Улелир Уз, Прокопий Протопопов, Эмия ювелирная Онгуктарга Усыган Улелихиделлар. Сердах Альбех Тарахнах, Улебаратор Рибди, Алонкоха Готтан Тула, Туттар Малаха Лабаратагар. Уркатту Тюгар Палубра, театр Онгурарейпуллана, реквизит Онгурарейпулла, Буйлгы, Гахаллытыгар, Тох Пар Канону Бартын Тутуха, Дигне густар, омурбут, малларын, халларын, тәрилләрен туттан Бұйылғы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 ғ
бары олонколор гами актыллар. Кайдакта курдукүнү устугун хулагын, онотон акколор оркеги, онна сатыкеги уксаты тустугунан болор. Муну же интересте жүрөр бу үгакка келендер. Өрөктөр истектер жаат. Жаттан берт керекем халла отур кеметте бессин хүлбетте хүлбас күнөндө сахабистер нокторторун барларын тобу бүлүүлү хугар өңөрөбүт. Анан жолон хөргөр терехнерге кыттанга көрөңүз же бу быйылгы ураты саңатына көрө күтүнөттөн илэ харакатына көрө күтөрөңөрөбүт. Май бүгүн хасты бияклана жетаб кармактана бу да яхылар сетилер барабыт.